batuk mengeluarkan darah, waspada, itu gejala tuberkulosis. Halo sahabat Kurnia, hari ini tanggal 24 Maret diperingati sebagai Hari Tuberkulosis Sedunia. Salah satu tanda dan gejala yang khas mengarah ke tuberkulosis yaitu batuk selama lebih dari 2 minggu yang disertai dengan keluarnya darah. Bagaimana bisa seperti itu ya? Assalamualaikum sahabat Kurnia. Perkenalkan, saya Dr. Lulu Dian Anggraini, spesialis paru MKes, sebagai salah satu dokter spesialis paru di Rumah Sakit Kurnia Cilegon dan di Rumah Sakit Kurnia Serang. Salah satu tanda seseorang yang mengidap tuberkulosis yaitu batuk darah. Batuk darah merupakan salah satu tanda adanya kerusakan pada pembuluh darah yang berasal di sekitar saluran napas. Munculnya tanda gejala tersebut bisa menandai adanya penyakit saluran napas yang bersifat serius. Banyak hal yang bisa menyebabkan kerusakan pecahnya pembuluh darah, salah satunya adalah tuberkulosis. Lalu, apa saja yang menjadi ciri dari batuk darah sebagai gejala tuberkulosis? Yang pertama, batuk lebih dari 2 minggu. Yang kedua, darah yang keluar saat batuk bercampur dahak. Yang ketiga, banyaknya darah yang keluar saat batuk bukan hanya tetesan, tetapi jumlahnya relatif lebih banyak. Bagaimana sahabat? Sekarang sudah tahu ya, membedakan tanda dan gejala batuk berdarah yang mengarah ke penyakit tuberkulosis. Jadi, segera periksakan ke fasilitas kesehatan atau dokter spesialis paru untuk pemeriksaan lebih lanjut. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.